Badi nyi daho la shonga, badi nyi daho bi, badi nyi daho la peu, badi nyi daho lendza inudiya, badi nyi daho la shonga, badi nyi daho la peu, badi nyi daho lendza roho ndzidu. Kazidjalingana nami hukana nitsanganye damu yahangu pvwadzima mi nanyi. Pvwakaya mna yatima yafiwa ni mze wahahe. Mdzadze wahahe hahimi hahumlela harumwa ze twaa za Mnyezi Mungu. Hata hatimizi ho université. Ye mna idjana ola hakana fonction nkuu ndrondrondro kabisa. Hakana hazi ya sheo nyitukufu ndrondrondro kabisa. Ye mna idjana ola hafikiri ukana yalole. Dzadze yamwambia ukana bo mwana, tsaha mdrumshe ikao ngudjo heshelezi za Mungu. Ye uri ya Mnyezi Mungu. Ngudjo do hudjusa wende waswala subuhi djamaa. Tsaha mdrumshe ikao ye ura Mnyezi Mungu hatsodja huri hule na Mnyezi Mungu bo mwana. Ye mwana ola yihundriya ukana pvala ngena mwandzani wahe université mwanamshe, wo muo wahahe usoliti hanaye. Mwanamshe ikao hapvwa harumwa daho kuu. Ye udjisa ndrondrondro kabisa. She mwanamshe ola hakaya hule na Mnyezi Mungu ndrondrondro kabisa. Ho rohoni hahe, ngamdjo shinda nibadile mwanamshe woyi. Nemlola ngamdjo shinda nimdjaaliye yado swali. Ngamdjo shinda nimdjaaliye yarentsi wo mwando mwi wahahe. Nemlola ngamdjo shinda nimtsengeleze karibu ne Mola. Nemlola ngamdjo shinda nimweshelezi ze Mola. Yo ndizo ila ndola yende itsahwa, ye mwanamshe ola haharaya ukana yayenshi pvwadzima ndaye na mdzadze he mdrume. Owa mdzadze wambia ukana bo mwana, utsilatse bahati yahaho ba ngodjo ukana, haina mdru ngutsongo henda mbio ya parisa mna idjana ola he hazi nyitukufu yalo nayo. Ridhi bo mwana ba mdzadze ola nge mdru mdu hazi. Ye ngudjo fariki unu mwaha, ye ngudjo fariki mwahani. Wakati yo ngodjo enshi pvwadzima ndawe ne mdrume haho basi. Ndo ndizo ye mwanamshe ola hakubali. Wadja wakantsi hola tabuni ngwalao mba hindru, na unu ndo usiku wa mwando, wakantsi uharumwa la tabu ndzima wo wararu walao mba hindru wo wadzima. Ye mdrumshe ola hadjua hola tabuni na usiu hende zahe. Haina mdru ngutsongo udjusa pvanu, epvanu eza djiri hindri. Wola mdrume hasubiri hatimize mba hindru ndaye na mdzadze hahe, hadjua hende hula fukoni, bo mdrumshe ha. Ye pvanu ngurende hata wadjua hola tabuni watsutimize mba hindru. Ye mihono ya mdzadze haho yo ngiyo na nkudi. Hasa hantowe huba ya ukana nile mba hindru. Rangu leo nge ladhima ndo tsinwa mba hindru waye she hila ba mi tsina uparo kantsi meza ndzima nile mba hindru pvwadzima nda mi na ntsodja tsifuha mikrobu. Bo mdrumshe ha. Wodjo ukana mdzadze hangu nge mdru mdu hazi. Wodjo ukana wunu ndo wakati wa ukana ntsahe ze radhi za mdzadze hangu bo mdrumshe hangu. Umyenshi wa mdzadze haho pvwadzima nasi, ngo ntaabisha ndrondrondro kabisa. Rangu leo yeka ngu yenshi ho dahoni hunu mimi ngamdjo enda zangu. Bo mdrumshe ha, ngodjo ukana mdzadze hangu katsina mdru yeka tsi ndami. Badi ye umbe harumwa majumba ho wandru maru hazi enda dolelwa iho. Mnyezi Mungu naniponesha resha ukana nirenge mdzadze hangu nende namnike wandru wado mlela. Nami ngami pvanu ngami mnono ngami na ze mvuna no wakati bo mdrumshe hangu. Tsidjo tsaha ndantsi ya hazi nilo nayo inu bo mdrumshe hangu, neni shumbishiye mdzadze hangu. Kukaradhi mdru ulipvwa ni Mnyezi Mungu, ba ngodjo ukana mdzadze hangu nge mdru mdu hazi. Yeka mdzadze hangu yensho dahoni, mi ngamdjo zangu nende naye shenda mi ne famiyi hangu. Wola mdrume hamwambia ukana fikira ndjema. Sha, onlo hola tabuni nilao mba hindru nda mi na mdzadze hangu. Mze waho hanipara hanambia ukana ngwandzo yarione so wararu maudu. Yeko zazidi bo mdrumshe hangu. Bo nadjua hola tabuni ndja hunu mi tsimpara. Sha maudu ngodjo djuwa sibabu ba mi hapvaha inu ngamlalo. Wola mdrume ola hadjua ha salama salimina hadja haredjei. Mdzadze hamuuza ukana bo mwana ha. Itsike mdrumshe haho nge mwade hodjo hola tabuni pvwatsina ukana halimba hindru. Nambiye yeka nge mwade nende napare docteur yadje mwangalie mkana baraka ba ngodjo ukana ngena ndzaya. Yaditsanya yatsanganya na wadi yo problemu. Wo ngutsongo uvuma mbapvi sha ngudjo rudisa na redjea djane mba hindru mkana baraka. Bo ma, maudu ngamdjo ka uhubalia hwenda mahalani ikao ze ndrongoo pia ngazidjo ubadiliha. Ye hawa ngedjo ukaya ndziro ndrondrondro kabisa. Sha ngamhutaraji kwezi ho utukufu ha bo mdzadze hangu nimwandzao. Utsinime radhi, utsinihele usiu. Ba maudu ngapvwadjo ka uka afera bo mama. Tsina uhuzingara hamvu nihuse sibabu bo mwana hangu. Ba alhamdulillahi rabbil alamin. Ngamdjuo isho nalela, ngamhudjuo heli yahaho. Ze mbio uko henda ili utsahe ze radhi za Mnyezi Mungu. Yapvo ntsina usubuti nihusamize hamvu unambie ze habari. Kapvatsi tabu. Ndo ndizo wadjuha pvala ye ntswabili wadungana wende, wende waeleshiwa shahula hula tabuni hula. Mbaba wahe mdrumshe hapara ola mwana, wo mwenshi wa mdzadze haho pvwadzima nanyi, ngo taabishao ye mwana hangu ndrondrondro kabisa. Ye mwana hangu katsi furahani. Yeka mdzadze hanyu kutswenda wamtsaishia nyumba yaenshi, hau wamrenga wambe harumwa majumba mandru maduhazi, mwarenge wakati wahanyu ndawe ne mwana hangu, ngodjo karadhi be mwana hangu ngudjo bakisha pvanu sha kana uroha pvanu, hata haina wakati udjo kubali ufanye izo ikao rehwambia. Wola mna idjana ola hafumbaria, hadjuha pvala nguredjei ho bandani. Wo yaredjei pvala, katsu parisa mdzadze hahe harumwa ila tabu. Hende hatsagelea ola mdrumshe hamuzisa. Ye mdrumshe hamwambia ukana mama wo ngo hopvani, ngulo Ndo mba hindru ndayi na le boy. Ntsina ye maso ya ukantsi meza ndzima mi nanyi, nile mba hindru mi nanyi. Haukana, ye mihono yahanyu, ye mihono yendza nkudi, mihono mishafu, mihono ya pewu, djeze roho ndzidu zahanyu. Badi nyi daho la shonga, badi nyi daho la pewu. Ye pvanu ho dahoni hunu hokona mndru mwendza mwa imani. Ye pvanu ho dahoni hunu hokona mndru mwendza irumbi sha nyontsi piya nyi nyanyuliya. Ngamniswaliti unirende mdzadze hangu nayi. Ngamniswaliti unire mdzadze hangu pvondze. Niswaliti unirenge mdzadze hangu nimbehe nende namnike wandru wado nilele. Na pvo ngamina ze nshida ngami pvanu. Nanyi ngamdjukana mimi mna yatima nafiwa ni mbaba hangu raili na mimi mna idjana. Mdzadze hangu yahima haunilele hata niwaswili pvanu. Badi kodi nyi daho la shonga. Sha na zinu hundre ba zinu mdzadze hangu hanambiya. Zinu mdzadze hangu hanambiya nitsahe mwanamshe udjo ne shelezi za Mungu. Sha ye ankili yahangu nina idjuka uka ajali yahangu. Ye mna idjana ula nguredjeyo pvanu ule nde apare mama. Mama haroha hula ngudjo. Mama katsudjuwa ye zidjihiriwo. Ye mna idjana ula hasihi harumwa ye miendo ya mdzadze hambusu. Hamrenge mihono hambusu, hambusu harumwa le daha. Hamdjusa hambahara hama mna ye mwana mtiti. Na uroha matsozi, na ulila, ngutsongo haishele wo mrengo mdzadze hahe ula yarengo. Habala mdzadze hahe pvala nguroho, hambiya mdzadze ukana bo ma, nibaliye rende mbepvoni heze radhi zahaho kwezi ho utukufu wahaho. Wenda upvala hakaushiya ye famila hawambiya ukana, ngamina ye mbepvo ne duniya yahanyu idjo yahanyu. Ngukusudio ukana ye mbepvo nde ze radhi za mdzadze, ye duniya ndo la mdrumshe. Mtsohantsi ze twalaka hapvaha inu. Keke mwana hanyu hakubali yadje rienshi harumwa urumishi wa mdzadze hangu, kapvatsi tabu, bienvenue. Sha eka ngubakisho heliyo, ngamdjo pveha ye karatasi yaheze twalaka zo ndraru ho mwisizoni ho mwezi unu ba nyi daho la pewu. Zinu nde zilipvwa za hayina mndru mwenye utsuishiliyo wa mzaya. Masikini ye utsudjuwa ye fasiri ya mbaba na mdzadze. Masikini ye utsudjuwa ukana hayina mba hindru harumwa uhayati unu yo iheya na badala. Wefiwa ne mwana, ngotsodjo zaya mdrwadjina. Wefiwa ne mwananyiho, ngotsodjo zaliwa mwananyiho mdrwadjina. Wefiwa ne mdrumme, ngotsodjo lolwa ni mdrwadjina. Wefiwa ne mdrumshe, ngotsodjo lola mdrwadjina. Wemana ne mwandzani, ngodjo hundra mwandzani wa kheri raha naye. Wemana ne mdrumshe, ngodjo hundra mdrumshe wa kheri raha naye. Wemana ne mdrumme, ngodjo hundra mdrumme wa kheri raha naye. Wo badi mbaba na mdzadze wao ndo wandru harumwa uhayati unu ikao kwadja hana badala. Mbaba haho ye hifa yapvo hafu kutsina badala. Mdzadze haho ye hifa yapvo hafu kutsina badala. Wao ndo wandru waili harumwa uhayati unu ikao kwadja hana badala. Shonga shahaho, tsopvwa radhi wahaho yeka kutsudjuwa ye fasiri ya mbaba na mdzadze. Shonga shahaho yeka hukubali bo mwanama humanisiwa no wahuzaya sibabu mdrumshe. Yeka hukubali humanisiwa no wahuzaya sibabu nde mdrumme haho. Ye mdrumme uwo yenda zahe ngotsodjo hundra wa kheri raha naye. Ye mdrumshe uwo yenda zahe ngotsodjo hundra wa kheri raha naye. Sha mbaba haho yenda zahe halawa ulemenguni kuna uparo hundra badala. Mdzadze haho yo nde heli kadhalika. Shonga shahaho yeka we usubuti hurongozo wahuzahe namna uko handza. Shonga shahaho yeka we utsibo wahuzaya za ibu na suya. Shonga shahaho yeka ngawe na kofuro no wahuzaya, ngwao harumwa tabu na mashaka, ngwao maleneni. Shonga shahaho yeka wewe mwana mtsopvwa radhi ikao, weka urongozo wahuzaya we uka hama pvala ngorongozo jirani hau mwandzani waho. Utsopvwa radhi wahaho bo mwana yekana wahuzaya kwatsusubuti wahukaza mhadjara sha ngwenda wahukaza mdru mdrwadjina. Na pvo ngawe yapvo ngawe na ze nshida sha watsongo uriya wo ulimi wahaho. Mengoni mwa ze alama za mwana mtsopvwa radhi, weka ngena umani ndaye no wa mzaya, yeka hafiliha, ye ukaya hama pvala hamana ndaye na mwandzani, ye lala ye usiwa, na pvapvire mwaha, ye uka hama pvala hamana ndaye na jirani, na ola nde ya mzaya. Mengoni mwa ze alama za mwana mtsopvwa radhi, badala ya ukana ye mwana yariye wa mzaya, yo wa mzaya, wo humriya, ho udjewiri wahahe, no ufudhuli wahahe, no usubuti wahahe, no ukana eka nguwarongoze, ye ndo waheza ledji, mdru kayadjo amini ka ola mdzadze haho ola mbaba. Mengoni mwa ze alama za mwana mtsopvwa radhi, pvo ye utorturo wa mzaya. Ye uwatsimba idjanga djanga, heze twabiya mbungufu zahahe, yahahe, no udjewiri wahahe, wo wa mzaya wo ndo wambwa ukana, swibiriya be yazaye nyuha kadjalatsa, izo nde ze twabiya mbungufu zahahe. Mengoni mwa ze alama za mwana mtsopvwa radhi bahi, wo wa mzaya, wo uyenshi harumwa tabu na mashaka, na pvo ye nguyenshi harumwa hawa ndjema nonono kabisa. Mengoni mwa ze alama za mwana mtsopvwa radhi, wo ye ulemiwa no wa mzaya. Yeka ngena umani ndaye no wa mzaya, halafu hawarumia wandru wende waharaya, ye udécourageha. Ye uka hama pvala basi, tsi mi hizi zangu zatsifanya. Tsi watsaha saba hata waharaya, mi ngwandzo nifanye. Labeka, wao ndo wahuzaya, hulemewa no wahuzaya, shonga shahaho, hutsaha hulemewa no wahuzaya, zo kweli hurumia wandru, huwarumia wandru waili, wararu, wane, watsanu, warandaru, insha Allah udjana. Sha mdru kaleme beka hulemewa. Yapvo hamba ukana utsopvwa radhi wahaho ule shambwani shahaho ndo wahuzaya. Wo tsi nde jirani, wo tsi mwandzani, sha wo mbaba haho na mdzadze haho. Kedjabidi Ngudjo ulemewa hukana unu ndo wakati wa utsaha radhi. Mengoni mwa ze alama za mwana mtsovu wa radhi, eka mdzadze hahe harumia mna riali utso wahahe, e Mnyezi Mngu, wo mdji pia wo uzidjua. Yeka mbaba hahe harenge mapesa yahahe hayarumia, pvwatsina ukana hamwambia, bahi majirani no mdji pia wo uzidjua. Ye ubatanga wako usubutu wende wawashtaki. Masikini watso udjua ukana usilamu urambia ukana, ze mali zahatru izo zaho warizaya. Mengoni mwa ze alama za mwana mtsovu wa radhi, bahi eka haparisa mndru ngu mweshelezizo, bahi ye roho yahahe yo kayivibre. Yo uka hama pvala ngwishilio mndru ikao halatsa ye kaseti, haukana mwa usaufu. Mnyezi Mngu narirehule na utsovu wa radhi, Mnyezi Mngu yaripve ze radhi zaho warizaya. Wallahi ngani mwandzoni nyontsi pia hasibabu nde Mola. Hata nyi mwipviwa oneze kiswa za haina mwendza ankili. Sha ka radhi, urentsi ye roho mbi, no muo mwi, utrangaza ye kiswa ze adjiri zidjo uka zahangu nawe. Awe trangaza ndjema dja zinu, ngawe na zilipvwa zema ho bangweni kiyama. Salamu alaikum.